Quiero Cleonuma R. Skilgreinir okkur. Það það sem við gerum. Ekki minningarna á okkur. Ekki það sem við höfum gert. Og sál kannski svona tónlistarmenn syngja og tólka eitthvað á sál það það þeir sem hafa upplifað eitthvað en það sem skilgjörnir okkur er það sem er framöndan það það sem börnum okkar eða eftir að takast á við og við viljum ekki takast á við það sem við þurfum að takast á við þá lendi það bara börnunum okkar og við vitum all að lífið býður upp á fullt af ósanngjörnum hlutum og erfiðleikum og ég veit að Einar og Bjarni og Siggi og Lalli og Davíð og Jónni og Atli og pabbi og mamma og hafa öll fengið sinnskerf af því og Stefáni og hvað ætlum við að gera við það? Ætlum við að vorkja nokkur með það? Ætlum við að benda okkur annað? Ætlum við að breyta því sem við vitum að það er ekki rétt. Það er ekki rétt að þykjast ekki að finna eitthvað. Þykjast ekki að finna það sem við erum að upplifa núna er hérna krosskókur. Við veist hvað allar að gera? Ég vissi ekki, þú veist þetta, þú veist hvað er rétt og hvað er rán. Katrín Jakobs, Bjarni Ben, Óta Proppe, Jungnar, því að fók ég myndi hvað þetta er, Linda P. Því að viti hvað þetta er. Við þurfum að draga andan djúpt. Við höfum að hætta að kenna öðrum